Halo bunda, si kecil lagi pilek dan batuk, tapi bingung mau kasih obat apa karena berita yang beredar sekarang. Coba ini deh bunda. Yang bunda perlukan adalah tanaman lengkuas atau lajah. Caranya, ambil 2-3 batang lengkuas lalu tebas batangnya. Kemudian tutup ujungnya menggunakan plastik bening. Jangan lupa diikat erat-erat agar tidak ada serangga yang masuk. Terakhir kali saya membuat ini, ada beberapa semut yang masuk untuk meminum airnya. Jangan lupa berikan pemberat agar batangnya bisa merunduk ke bawah. Buatlah beberapa bagian kantong sebagai cadangan apabila ada batang yang tidak mengeluarkan air. Setelah selesai, bunda tinggal menunggu saja selama semalaman. Setelah bangun pagi, jangan lupa kasih makan ayam ya bunda-bunda. Setelah itu langsung kita cek air deresan lengkuas. Baby Ray tunggu aja di sepeda, sedangkan papa mamanya ambil air dari lengkuas. Begini bunda penampakannya, airnya sudah mulai terisi. Cara mengambilnya bunda tinggal langsung saja tarik talinya. Yes, senang sekali mendapatkan air lengkuas. Pindahkan ke gelas baby. Karena beberapa hari ini panas terik, jadi air yang dihasilkan dari batang lengkuas tidak banyak bunda. Langsung saja kita kasih ke baby Ray. Dia ini senang sekali loh bunda dengan air lengkuas. Biasanya mama dan papa memberikan ini kepada Ray apabila dia sedang panas atau demam. Apalagi jika disertai dengan batuk pilek. Air lengkuas ini bisa menjadi pilihan para bunda di masa sekarang. Selamat mencoba ya bunda-bunda. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat.